Komunidade husi suku Batata, munisípiu Viqueque, sente orgullu tebes tanba partisipa direta iha komemorasaun aniversáriu restaurasaun independénsia ba dala 24 tinan ne'e iha Tasitolu, Dili. Xefe suku Batata, Patrício Maria Pinto, akompaña mós husi xefe suku, Wani Uma, no moradór na'in 15, reprezenta postu Uatucarbau, munisípiu Viqueque, hetan fiar husi Prezidente Repúblika hodi aprezenta kultura iha serimónia restaurasaun independénsia ba dala 24 iha Tasitolu, Dili ne'e. Maske hasoru dezafiu, estrada no ponte kotu, kauza husi udan boot, maibé sira-nia viajen husi Viqueque mai to'o Dili ho seguru, no konsege partisipa iha serimónia esensiál ida-ne'e. Dezafiu, ami hetan dezafiu duni. Tanba momentu prezidente bá mós hetan dezafiu boot. Udan boot, estrada la di'ak, estrada kotu, ponte kotu, maibé ami nu'udar líder komunitáriu i ami hamriik metin ami-nia populasaun dehan katak Sua Exelénsia Prezidente konvida ami, di'ak atu mós ita bá. Tanba ida-ne'e maka momentu ne'ebá ne'e situasaun la di'ak, maibé ami mai duni tuir eventu boot ne'ebé maka iha akontese ita-nia. Líder komunitária ne'e dehan postu Uatucarbau sempre hetan priviléjiu hodi partisipa iha eventu nasionál sira, hahú husi tempu portugés, okupasaun Indonézia, to'o ukun an ohin loron. No nia konsidera, liuhusi selebrasaun aniversáriu iha tinan ne'e, bele hatudu Timor nia identidade kulturál ba mundu. Nia mós husu governu atu kontinua hametin no haburas Timor-Leste nia kultura, hatudu ba jerasaun foun sira katak Timor nia identidade própriu, no juventude tenke kaer metin kultura ne'ebé iha nanis ona. Ami husu, ami nu'udar líder komunitáriu, ami husu ba Sua Exelénsia sira, kualkér governu saida de'it mai, hametin ita-nia kultura, para hatudu ba ita-nia jerasaun foun sira dehan katak Timor mós iha identidade própriu rasik iha, identidade kultura iha. I postu Uatucarbau la'ós dehan katak pela primeira vez ke ami mai, lae. Ami iha tempu Indonézia mós, señór Carrascalão, governadór Carrascalão nia tempu, konvida ami. I tempu portugés mós, governadór Lemos Pires nia tempu, konvida ami Uatucarbau, ami dala mai halo upacara boot ida hanesan ne'e. I ita ukun an ita-nia an mós iha tempu CNRT mós, ami mai tuir eventu ida hanesan ne'e. I segunda vez ita ukun an iha 24 anos, Sua Exelénsia konsidera ami, konvida ami, ami mai to'o iha nasionál, ami mai tuir eventu 20 de maio, ita-nia restaurasaun. Reportajen Cezunia Fernandes, Televizaun Timor Post.